Ассаламу алейкум, приветствую уважаемых телезрителей ЧГТРК «Грозный». Это новый цикл передач «Коран и Сунна. Опровержение лжи ваххабистов и атеистов». И сегодня у нас в студии советник главы Чеченской Республики, муфтий Чеченской Республики, председатель Координационного совета мусульман Северного Кавказа шейх Салах-Хаджи Межиев. Салах-Хаджи, марша вогӀийла. Дела марша вогӀийла. Салах-Хаджи, уггара хӀокху чолхе заманахь дукхах болу вайн нохчийн къоман нахана хаа лууш дерг, хӀинца кхана хӀун хир ду, кхана Ӏийча хӀун хир ду, шо даьлча, пхи шо даьлча хӀун хир ду те, хӀун кхерамаш бу те бусалба дин хьалха, нохчийн къоман хьалха. И хаттар ду аьлла хета суна. ХӀинца хьуна хетарехь, вай через призму эр ду-кх вай, через призму ислама оцу хаттаре хьаьжча, хӀун кхерамаш бу вайн коьртанаш? Хьанна кечдала дезаш ду вай? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Веза хилла волчу Дала вай дӀахьош болу болх Дала беркате бойла. ТӀаккха АллахӀ Делан дуьхьа, дин дуьхьа, нехан дуьхьа, тӀаккха бакъо толош, харцо эшош, бакъо яржош, харцо гучуйоккхуш, Дала мукъалахь, иштта болх дӀахьорг бу вай. Тахана ахьа бохуш долу хӀуманна жоп делча, иза цхьа а шеко а йоцуш, дуьнен чохь ха йоккхуш, дуьнен чохь волуш волу стаг са ца гатташ Ӏийр вац, хӀунда аьлча декъарло иза хӀун ю, дакъазло и хӀун ю довза деза. Дуьнен чохь ша декъалвеш долу хӀума хӀун ду, эхартахь ша декъалвийр долуш долу хӀума хӀун ду. Дуьнен чуьра вай дӀа арадовла дезаш ду, дӀа арадевлча, тӀаккха Далла гергахь ша дӀабахьа безаш болу мохь, ша цигахь дала дезаш долу жоп, цигахь ша тӀаккха шена кечдинарг хӀун ду, са гатташ болун дера бусалба нах, цундела тӀаккха цхьа а шеко яц, наха хьагуш ма ду нахана тахана оха дуьнен чохь яккхий вызоваш ю оьрсийн маттахь аьлча. ХӀара Ӏалам ша, ша Ӏалам, хӀара дуьне, тӀаккха иблис а, иблис я тайна йолуш йолу тоба, яккхий пачхьалкхаш дуьйна схьа, цара хьалаьцна коьрта направленеш ю церан. И хӀун ду? Эггара хьалха, муьлхха дин далахь, бусалба дин далахь, эггара хьалха бусалба динах гӀерташ бу Делан мостагӀий. ТӀаккха бусалба дин хӀума ала гӀерташ бу. Деле салават-салам маршалла Делан элчанна цхьаъ ала гӀерташ бу. ТӀаккха дам я бусалба динна хӀинццехь хесна дӀа олу вай. Ислам дин, вероубеждение в исламе. Деле салават-салам маршалла Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ислам дин хьукманаш, законы шариата. Цхьаъ, царех цхьаъ, мискъала зарратал, оха дуьнен чохь мел долуш долу шайтӀа вовшах кхетча а вайна ала хӀума долуш бац. Цхьа а кепара. Бакъ ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо муӀжизаташ дӀагойтушехь, баккхий белхаш дӀагойтушехь, цунах ца тешаш нах хиллий цунна шен заман чохь? Хилла. И пайхамар воллушехь, Ӏалайхиссалам. Баккхий белхаш Дала, тамашийна белхаш, Ӏадат дохош болу белхаш гучубаьхнашехь, шайн коьрта бӀаьргашна дӀагойтинашехь, масала, цхьа пример ялийча, Абу ЖахӀилса и хьакхетта болу малх дӀа а бузийтина, ахь цунна метте бутт кхетийтина, и бутт шина декъе бекъа а белла, хьуна тӀехула хьа а беана, ахь шахӀадат далош, Дела цхьаъ волуш, хьо бакъ волуш, цо шахӀадат дала дахь, оха ахь бохуш дерг хьаэцна а аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ширкахь цунна ламаз а дина, Деле дуӀа а дина, хьакхетта болу малх дӀа а буьзна, бутт хьа а кхетта, тӀаккха шина декъе бекъа а белла, шахӀадат далош тӀехула хьабеача, хӀан-хӀа, тхуна гуш дерг бакъ дац аьлла-кх цара. Абу ЖахӀилгара. Ахь тхуна динарг бозбунчалла ду аьлла цара. Тхуна гинарг нагахь санна, кхечу махкахь болчу нахана гинехь, тӀаккха хьаоьцур ду оха. Кхечу махкахь болчу наха, оьрсийн маттахь аьлча, подтвердить дича, тӀаккха хьа ца эцна цара. Цундела ца тешаш верг, шена ма лов, тӀаккха боху догӀун аьлча, ца тешаш, жоьжахати чу гӀур болуш бу. Ца тешаш, цу заман чохь хилий хилла. Оха заман чохь хир бу, хир бу дера. Массо а заман чохьа Делах тешаш верг волуш, Далла дуьхьал верг волуш, Делан динца къахьоьгуш верг волуш, Делан дин дуьхьал тӀом беш, иблис цунна тоба а йолуш, бусулба дин мостагӀий а болуша, хьан дений хӀара зама тӀе кхаччалц, хьан дена? Иштта дӀагӀур долуш ду къемат де кхаччалц. Цундела оха бакъонна, Къуръан чохь Дала билгал ма-дарра, бакъо дӀакхайкхош, дика дерг де, вон дерг ма де. ХӀара бакъдерг ду шуна, хӀара хастдерг ду шуна бохуша, бакъо дӀакхайкхош, даимана тоба хирг йолуш ю аьлла Дала. И чекхдаьлла. Цундела ахьа ма боххура, сагатдой теша нах, сагатдо. Сингаттамаш буй те дуьнен чохь? Сингаттамаш бу. Оцу сингаттамашха цхьа сингаттам бу хьуна ваххабистийн питана. Оцу сингаттамашха сингаттам бу хьуна тахана дуьнен чохь Западо яржош йолуш йолу шайн боьха пропаганда. Цара марздеш долу, корта бахош йолу хӀуманаш. Цара цхьа а доцуш долу закон. Цара магош долу ша йолу боьхалла, одним словом аьлча. Ша йолу боьхалла. ТӀаккха Россияс тӀе ца лацар бахьана долуш, цара Европехь, кхечанхьа, Америкехь, цара тӀе а хӀуьттуша, тӀаккха эггара дуьнен чохь боьхаллех йолуш йолу боьхалла. На высшем уровне хьала а яьккхина, цара кхайкхош йолу боьхалла юьйцу аса, стаг стаге ваха а мегаш, зуда зудчуьнга яха а мегаш бохуш йолу боьхалла яра иза. Оцу боьхаллех, оцу боьха некъашах цхьа некъ бу тӀаккха атеистийн некъ. Атеистийн задача хӀун ю? Массо а хӀума отвергать дар. Атеист христианин цхьаъ вац. Атеист иудей цхьаъ вац. Атеист мила ву хьуна аьлча, иза цхьана хӀуманах ца тешаш верг ву. ХӀара бакъ дац, и бакъ дац, и бакъ дац бохуш верг ву иза. Цундела дуьнен чохь лаьтташ долу питанашха питанаш ду иштта и питанаш. ТӀаккха тахана вайна карабо Европехула, кхечанхьа дӀа а бахана, кхечу мехкашкахьа а хевшина. Оцу мехкашкахьа шайна, тӀаккха шайш кормить деш болуш болу оцу боьха пачхьалкхаший шайн работодательш ар ду-кх вай, царех шайн хӀума хьаэцуш, и боьхалла яржош интернет чу а хевшина шайн луъург дуьйцуш нах карабо вай. Вайна ма хаьа уьш хӀумма йоцийла. Масала, хӀинца вай и атеист, цунах тера йолу хӀумаш вай хьалоцахь, уьш даже атеизме научный нах бац. Масала, теория Дарвина хьалоцахь, иза цхьа научный стаг хилла. Нагахь санна и хӀара бакъ дац цо бахахь, цунна меттана цхьа хӀума хӀара ду тӀаккха олуш хила везаш ву научный стаг. И харц делахь а даже. ХӀа, шен нагахь санна цхьа хӀума утверждать деш вуй, хӀара бакъ дац, и ду бохуш. Философи агӀонгахьара хийла иза, шайн научный бен а дац, милла научный направление чу а бевлла, цхьа хӀума кега а деш, цхьа хӀума утверждать деш уьш балахь. Значит, ахь на каком основании опровергать деш ду хӀара? Взамен ахь хӀун боху цунна меттана? И бакъ дац бахахь, ахь хӀун боху? Хьуна и ала а ца хаьа, важа ала а ца хаьа. ХӀинца вайна гуш йолуш йолу, оцу чохь хӀумаш кегош йолу и нах, нах аьлча и шайтӀанаш, цара дуьйцуш дерг хӀун ду? Иштта юкъ-юкъ, юкъ-юкъера харц къамелаш хьа а оьцуш, керча а деш, наизнанку а дохуш, бохург ду аьлча, маьӀна хийца а хуьйцуш, я цхьадолу маьӀна утаивать а деш, тӀаккха боьха преподнести а деш, хьовсийша, хӀокху бусулба динехь хӀара ду-кх. Цу тӀехь нохчалла йийца а гӀерташ, ахь хӀун нохчалла юьйцу? Ахь хӀун нохчалла юьйцу? Йийца. Нохчалла гӀиллакх ду, нохчалла сий ду, нохчалла лекхара гӀиллакхаш ду, бусулба динехь лекхара гӀиллакхаш ду. Нохчий туьраца ийман диллина ма бац, вай цхьаммо кхерабина бац. И ша нохчалла юьйцу бохуш долу, ахь Ӏаш долу и шайтӀа, цунна бусулба дин вайна чуждый ду, тӀаккха вай нохчий ду бохуш, цхьа хӀума нохчалла лаца гӀерташ цхьа хӀума дуьйцу цо. Иза боьха иблисан замысел ю цу юкъахь йолуш. А цо юьйцург нохчалла хуьлу тӀаккха, цо вай кхерадина ца боху. Вай осал девлла ца боху цо. Вай цхьаммо кхерадина, вайга цхьа хӀума тӀелацийтина ца боху цо. Мила хӀокху къонах ву вай кхеринарг? Цхьа а вац. Ислам дин хаза хилла долу дош оха Нохчийчу хьакхаьчча, я тур айдина а воцуш стаг, я вай кхерадина цхьа стаг а воцуш, я вай човхадина цхьа стаг а воцуш, исторехь цхьа меттиг яц, я асхьабашна а, я табиӀинашна а вай дуьхьал тӀом бина а, я цара вайца тӀом бина а. Бакъонна дош Нохчийчу хьакхаьччи, нохчий шайн сица а, дегӀаца а лакхара гӀиллакхаш долуш хилла дера, ислам дин сина а, дегӀана а шайна догӀуш долу дера хьаэцна. Добровольно, оьрсийн маттахь аьлча. Цхьа а принудительно исламизация хилла а яц. Салахь-Хьаьжа, хӀинца ца бевзачарна уьш кхетийта дуьйцу аса, оцу Европе дӀа а вахана, антитеррор Чеченской Республики Ичкерия аьлла, ша Ичкерийца ву бохуша, бусулба дин отрицать а деша, тӀаккха вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и сийсазво а гӀерташ, вай бусулба дин сийсазво а гӀерташа, цхьацца хьадисаш даккха до ша бохуша, оьрсийн маттахь и хьадисаш чу а кхуьйсуша, царна оцу хьадисашна шайн интерпретаци а еш, нийса доцу царна маьӀнаш а деша, цхьа зулам деша, цхьа нах галбаха гӀерташа, и цхьа адам ду-кх. ХӀинца цо хӀун боху, хӀинца цхьа ойла хӀун ю цо коьртачу йийла гӀерташка, вай бусулба динехь дуьйцуш цхьа олуш тамехь дацахь, цо биттина волу эпаш харц буй нахана дӀа ца довзуьйтуш, цӀена дерг дӀа ца довзуьйтуш ца довла-кх вай. Бусулба динехь воккха стаг цхьацца бахьанаш хилча, вакхо мегаш ву бохуша, и ду цо юха-юха дуьйцу, цо юха-юха цхьа дижа а ца дуьтуша, иштта цхьа цунах питана дан гӀерташа, тоже и цхьа хьадис ду цо чукхуьйсуша, и тӀаккха хьуна и хьадис, суна хьалхара хаттар, и хьадис достоверный дуй, юха вай бусулба динехь цо ма боху и хӀума дуй? Цкъа хьалха оцу вай хьадис тӀе а, оцу къамелан тӀе вай довлале, вайна ала лууш дерг хӀун дара, вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай бусулба нах ду, вай Дела цхьаъ волуш, Джалла Джалалуху, Делера салават-салам маршалла, Делан элча Мухьаммад бакъвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ислам дин бакъдеш, ислам динах теша а тешаш, ийман арканаш хаа а тешаш, тӀаккха бусулба а долуш, тӀаккха къоман нохчий а долуш нах ду вай. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Эггара хьалха оцу къамелан вай тӀе довлале, тӀаккха вайна ала лууш дерг хӀун ду? Вай хӀинца и хабар дуьйцуш волу стаг, иза керста ву. Иза и христианин а вац даже, я иудей а вац и. И керста ву. Керста бохуш дерг, тӀаккха кафир бохург ду. Тот, кто отрицает. Иза, тӀаккха цхьа а шеко яц. Иза шариӀатаца, вай Ӏадатаца массо а агӀор вен а вохуш керста ву. Эггара хьалха оцу хьадисан жоп луш. Хьадис достоверный ду. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь аьлларг хӀун ду? Масийтта некъаца деана хьадис ду. ТӀаккха и хьадис оцу меттехь кӀел а хиъна, оцу хьокъехь хабар дуьйцуш кхо тоба ю. Цхьа тоба атеисташ бу, бусулба дин хӀума ала гӀерташ, бусулба дин эшдаккха гӀерташ. ШолгӀа йолу тоба къуръаниюнаш бу, кораниты олуш берш бу. ХӀан, гой шуна, суннат оьшуш дац, Къуръан чохь Дала бӀаьрсерло охьатаӀаде аьлла, тӀаккха цигахь иштта и магош хилча, и мегар дац бохуш. КхозлагӀа шиӀиташ бу, хӀунда аьлча оцу хьадисехь Ӏайшат хьахайо цхьана къамелан юкъахь. И Ӏайшат сий дан и гӀерташ, Ӏайшатан Дела реза хуьлда, кхозлагӀа шиӀиташ бу. Оцу кхаа тобано, тӀаккха шайн боьху къамел тӀехь опираться а деш, довод приводить деш долу хьадис ду иза. Хьадис масийтта некъаца деана, ну, достоверный ду, таватур бохуш дерг неопровержимый, цунна даржехь ду. Хьадис ду иза. Салахь-Хьаьжа, ас хьоьга и хаттар луш хенахь, суна-м сан ойла ма яра, цхьаммо цхьа хьерадаьлла оцу Европе Ӏаш волу и ша ичкерийца ву бохучо, цо цхьа аьлла, цхьа хӀума опровергнуть деш ду моьттура суна, а вай хӀокху Нохчийчохь Ӏаш а долуш, вай дӀакховдош йолу нийсо, кхо йоккха тоба, то есть миллионы людей дуьйцуш долу хӀума опровергнуть деш, шен достоверно, шен доказательстваш приводить а еш, и болх бу-кх хӀинца хӀокху чохь хир берг, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, иншааллахӀ. ТӀаккха оцу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, тӀаккха аьлларг хӀун ду? Абу Хьузайфат бохуш хилла Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, асхьаб. Оцу Абу Хьузайфата жимма суьрка бер долуш дуьйна схьа лелийна Салим бохуш хилла. цо кӀантана лелийна, Делан элчан асхьаб ву иза аьлла. ТӀаккха иштта Делера салават-салам маршалла Делан элчано лелийна а хилла цхьаъ Зайд бохуш, кӀантана лелийна хилла. Цу заман чохь Ӏарбошна юкъахь хӀинца усыновить вар эр ду-кх вай, иштта кӀантана лелош усыновить бина доьзалш хилла. ТӀаккха Къуръан аят доьссина, бисмиллахир-рахманир-рахим, «УдӀухум лиабаихим», уьш шайн дайшка бахка аьлла. Да вуй цунна, шен дега вилла бохург ду. ТӀаккха ахь усыновить варх, хьан родной кӀант хир вац цунах бохург ду. ЦӀийца кӀант хир вац хьан цунца бохург ду. ТӀаккха и аят доьссинчу хенахь Абу Хьузайфат, тӀаккха цуьнан хӀусамнана хилла Сахлат бохуш. И шиъ гӀайгӀане хилла. Цхьаъ бен хӀусам ца хилла, оццул суьрка волуш дуьйна са чохь кӀант вина лелийна хилла. ХӀинца цунна хӀун дан деза тӀаккха? Иза хийра саг лорахь, юха, Абу Хьузайфат гӀайгӀане хилла, делахь шен хӀусамнана йолчу чу вита йиш яц теша, ша йолчу хенахь чу ваха аравала йиш яц теша бохуша, иштта гӀайгӀа хьаьвзина хилла-кх церан хӀусаме. И гӀайгӀа яхьаша, и Абу Хьузайфат хӀусамнана еана Делера салават-салам маршалла Делан элча воллучу. Цо цуьнга дӀадийцинарх иштта цхьаъ бен хӀусам яц, жима оццул суьрка волуш дуьйна са лелийна а ву, цунна хӀун деш бан Ӏа дара теша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь олу: «Пхиузза вакхаве иза, тӀаккха и хьан кӀант хир ву хьуна». ТӀаккха эццахь отрезать дой, окху динан мостагӀаша, хьажахь, воккха саг пхиузза вакхаве аьлла-кх цо олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Сахлатан аьлларг хӀун ду хьуна аьлча, оцу цхьана Сахлатан пурба далар бен кхин цхьаннан делла а дац и пурба. ШариӀатехьа малхбале, малхбузе кхаччалца массо а шариӀат законаш талла а теллина, ша мел долуш долу хӀума ахь талла а теллина, чуьра ахь арадаьккхича а, цхьана а меттехь воккхаверг вакхаво магадаш араяьлла глава, фатва, жоп цхьа хӀума а дац. И цхьа меттиг ю, Делан элчано магийна оцу Сахлатан. Иза муха магийна? Муха дина? ТӀаккха оцу Сахлатца Салиман и шура малочу хенахь, иза цхьана кеда чу шура хьа а эцна. И Салим цунна улле вена а вац. Оцу улле вена а вац. Пхиузза и пхи кад шура малийна цунна. Цунна и Сахлат и шура йоккхуш бӀаьргина а яц. ТӀаккха и кад дӀа а белла, и шура малар доцург. Я и Салим цунна улле хьакхавелла а вац. Цунах векхна вац боху маьӀна ду цунна. И цхьа случай, и хьадис ду-кх иза. И къамел ду-кх иза. Оцу хьокъехь иштта хилла я ца хилла вайна хаа лаахь, Ибн СаӀду ТӀабакъат боху жайни чохь хьадина къамел ду, иза, тӀаккха шен адрес долуш, доказательство а йолуша, иза цунах векхна ца хилар, шура цхьана кеда чу хьа а эцна, и кад дӀа а луш, пхиузза, оцу Сахлат шура мелира цо, тӀаккха иза цунна ненан метте хилира аьлла. Иза цхьа случай ю, цхьа меттиг ю, кхин и хьукм цхьана а тӀехь распространяться дина а дац. Цхьаъ дӀаделира. ШолгӀа, кхечу пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаношна хӀун аьлла цу хьокъехь? Цара и къамел подтверждать деш хилий, хьадис хилар, хилла. А кхин хӀун аьлла цара? Иза цара массара единогласно, хӀусамнанош, асхьабаш, кхечара. Иза Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, в порядке исключения оцу цхьана Сахлатана, Салимана магийна цхьа случай ю, кхин цхьана а магийна дац. Кхин цхьана а магийна дац. ТӀаккха векхний цунах, ца векхна, хилларг иштта хилла. Дика ду, Ӏайшат, Дела реза хила цунна, юха оцу хьадисехьа, оцу Ӏайшатан цхьа ала гӀертачара олу, Ӏайшат жоп луш яра, шена чубахка лууш болу къонахий шен йишах хьуьйла цунах дӀа а гӀой бакха, тӀаккха юха ша цуьнан ненаш хирг ю, иштта Ӏайшатца дайа гӀерташ хабар дуьйцу тӀаккха кхечара. Ӏайшатан, Дела реза хила. И муха хилла, оцу хьокъехь а далил ду. Иза Салим бохуш кхиниг ву. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаби кӀентан кӀант ву и Салим. Иза векхаш вара боху, декхаш долу бер ду я? деккхаш долу бераш. Ши шо кхачаззий, ши шо кхаьчний йолуш, оцу юкъахь долуш долу бер ду цо даккхаде аьлла хилларг. Воккхаверг ваккхаве аьлла а дац. Шен йишиг ваккхаве аьлларг. И воккха хилча, ша йолчу чу вогӀур ву, бусулба дин дӀахьеха. Боху ду, дукха хьадисаш дӀадийцина Ӏайшата, Дела реза хила цунна. Цунна кхин Ӏалашо яц и дин дӀадийцар доцург. ТӀаккха эццехьа оцу Салимо дуьйцу, ша жима а волуша, цу ненашех масех векхира ша, вакхар нисделира шен. ТӀаккха цул тӀаьхьа и сом гуш хилла, вакхар кхочуш ца хилира. ХӀунда аьлча цигахь 500 вакхар хила деза, кхузахь Ӏайшатас 1000 аьлла билгалдина дара. Дика ду, оцу массо а асхьабашна юкъера, масала, вай хьалоцахь, Ӏайшат цу юкъахь ма ю. Цхьа Ӏайшато аьлларг и дара, иза а цо дийцинарг декхаш долу бер дара боху. Ши шо кхаьчна бер дара боху, цо даккха аьлла хьажийна, дӀахьажийна хилларг. Иза оцунах ваккхийтахь, тӀаккха ша цуьнан ненаш хир ю аьлларг и хилла. Цара хӀун боху? И Салим дӀахьажавира цо. Цара ца боху и векхаш вара. Яздина ма ду лаьтташ. عن نافع أن سالم بن عبد الله بن عمر أخبره أن عائشة أم المؤمنين أرسلت به وهو رضيع. ТӀаккха Ӏайшато дӀахьажавира иза, وهو رضيع, векхаш волуш, إلى أختها أم كلثوم, шен йиша йолчу Умму Кулсум йолчу ваккха аьлла. Декхаш долу бер ши шо кхаьчний, ши шо кхачазний долу бер ду. Оцу юкъахь ду. Цундела хӀинца оцу массо а къамелан жамӀ даш. Эггара хьалха. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тохара вай вийцина волуш волу Абу Хьузайфаца кӀантана лаьцна хилла волуш волу Салим хьокъехь дина долу къамел, оцу Сахлат, оцу Абу Хьузайфат хӀусамненан хьокъехь дина долу къамел, иза в порядке исключения хилла цхьаъ. ШолгӀа, цунах непосредственно хьакха а луш ваккха бохург ца хилла. 500 и ваккхавар бохург ду аьлча, и цуьнан кӀант хилар, и цуьнан нана хилар бохуш йолу и процессо утвердиться муха дина? ТӀаккха цхьана кечо шура хьа а эцна, оцу Салиман иза бӀаьрг гина а йоцуш, 500 оцу шен ненан шура цо дӀамелла, тӀаккха иза вакхорехь цуьнан нана хилла. И цхьа случай ю. Дика ду, мел воккха волчунна иштта вакхайча нана хуьлу тӀаккха, и боху и шарӀо вай, хоттахь а ца боху. Любой правило юкъахьа исключение хилла. Масала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бурдат бохуш цхьа асхьаб хилла, тӀе а веана, цуьнга хаьттина цо, гӀурбан Ӏийд далае, шен газан урс хьаькхна, Ӏийде хьавеана хилла и. ГӀурба Ӏийд динчул тӀаьхьа бен дуьсуш ма дац. ТӀаккха дагахь санна Ӏийд дале ахь гӀурба дехь, и сагӀа хир ду аьлла, гӀурба хир дац аьлла. ТӀаккха оцу Абу Бурдатса иштта и болх бина ша аьлча, гӀайгӀане вахана-кх и цунах, тӀаккха гӀурба хир дац аьлча. ТӀаккха кхин хӀума юй хьан е аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхин цхьа а хӀума яц е аьлла. Абу Бурдат, хьуна мегар ду, хӀинцачул тӀаьхьа кхин цхьанна а мегар дац, элира цо. Иштта меттигаш хилла. Цундела общий шариатский заключение хӀун ю оцу къамелан юкъахь? Ислам дино воккхаверг вакхавар, тӀаккха цхьана а меттехьа иза вахьадиллина, я глава йолуш, и векхинчул тӀаьхьа я цуьнан кӀант хир ву, я цуьнан нана хир ю аьлла а долуша, цхьа а меттиг яц. Наоборот, ши шо кхачале, шариӀато вакхорехь вош ма ца лору. Нагахь санна оцу ненан шурах бен кхача хуьлуш воцуш йолу хан. Кхин кхача элуш воцуш, масала. Шура юуш ву, кхин а бепиг дууш ву, масала. ХӀан, и хан яц и. Оцу ненан шурах бен дегӀ хуьлуш воцуш, оцу ненан шурах бен кхача хуьлуш воцуш йолу хан яра оцу бер, и ши шо кхачале йолу хан ю, ши шо кхаьчний, ши шо кхачанзий, цхьа кӀеззиг шина шарна тӀех волуш ца волуш йолу хан ю, цхьаболчу Ӏеламнехан утвержденехь. И хан ю и. Оцу хенан чохь нагахь санна, вуза а ваша 500 цхьана кхечо и вакхайнехь, и цуьнан нана лору, и цуьнан кӀант лору. ХӀунда аьлча оцу шуьрах дилха диллина цунна тӀе. Цуьнан шуьрах. И ду шариӀат. Но ни в коем случае, хӀинца цо сийсаз а даш, керча а даш, и цхьа хӀума хьаэцна. ХӀан, хӀорш воккхаверг вакхо мегаш ду, пайхамаро вакхаве аьллера, цо хӀунеаниг дӀахьажвинера, тӀе кхаьчна-кхаьчна дерг хьайн луучунах ваккха, цул тӀаьхьа юха хьо цуьнан кӀант хир ву хьуна бохуша, меттаза а даьккхина, дастам а даьккхина, эрча а даьккхина, дийцаш долу къамел, уьш цхьаъ бакъ дац. Сайлахь-Хьаьжа, тӀаккха хӀинца оцу Европехь Ӏаш а болуш, уьш масийтта ву уьш, цхьаъ цхьа нах лебеш, цаьргара ахчанаш дохуш цхьа лелаш цхьаъ ву. ТӀаккха хӀара атеист ву ша, ичкериец ву ша бохуш, хӀара ву, хьалха и нах лебеш верг бохуш верг, иза ичкериец ву ша бохуш лелаш ву. ХӀокху Нохчийчоьнан цара вон хӀума аьлчахьана, царна тӀетовш, царна дуьхьал цхьа а болх ца беш, шаьш ичкерийш ду шаьш бохуш лелаш шорта нах а бу, царна оцу шина хӀуманна цхьа а олуш хӀума а доцуш. ТӀаккха и ваххабисташ бохуш болу и нах а, цара, вот, казалось бы, цхьана агӀор сурт хӀотто гӀерта уьш, шаьш радикальный, чӀогӀа массо а хӀуманна тӀехь бусалба дин лара а деш, и бусалба дин бӀаьхой ду шаьш аьлла, цхьа сурт хӀотто гӀерташ хилча уьш, ва цунна тӀекхочийла а шайн хилча, уьш санна Европе Ӏаш иза и хилча, и вон болх беш вуй шайн гуш а хилча, цунна дуьхьал гӀазбиста а хуьлуш, цунна дуьхьал цхьа хӀу дина а цхьа дан дезаш бацара уьш. И деш а ца хилча, церан царна гергарло цара лоцуш а хилча, церан хьукам муха ду церан? ХӀа, хӀинца хӀокху вай къамелан цкъа жамӀ а дина вай. ХӀинца вай къамелан жамӀ деш вай хӀун олу? Эггара хьалха кхо тоба билгалйира-кх вай. Атеисташ, къуръаниюнаш, шиӀаш. И оцу хьадисаца бусалба динна а, тӀаккха суннатана а нападкаш еш эр ду-кх вай. Эггара хьалха вай олуш дерг хӀун ду? Бусалба динехь сийлахь ду гӀиллакхаш, сийсаз хӀума цхьа а дац. Лакхара ду, сийсаз хӀума цхьа а дац. ТӀаккха цара далийна долуш долу хьадис, иза общий хьукам дац. Цара далийна долуш долу хьадис, иза оцу цхьана сахарца, цхьана салим хьокъехь деана ду. Цигахь хилла долуш долу хӀума оьзна хилла ду, вовшех хьакхабелла хилла дац, кхин хилла а дац, кхин всё. Цхьаннен магийна а дац. Цхьаъ дӀаделира. ШолгӀа, Къуръан чохь, хӀинца къуръаниюнаш бохуш дерг, Къуръан чохь бӀаьрсерло ларде аьллера, и цунах хьакхавеллера, эццехь хаьа хьуна цара буьтуш берг аьшпаш буйла а, харцдерг дуйла. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала бӀаьрсерло ларде аьлла, дегӀ ларде аьлла, цигахь и лара а дина. Оцунна Ибн СаӀдас ТӀабакъат чохь аьлла, кхин аьлла, муха хилла, шадолу хӀума, шадолу далил долуш ду, Ӏадилин. ТӀаккха шиӀаш бохучунна, Ӏайшатан цхьа ала гӀерташ долчунна а, цигахь а цара, цо хӀун яздинарг дӀахьажийнера, ша волчу нах бахка лууш хиллера цунна бохуш, цара иза цунна сий дайа гӀерташ деш долу къамел, цигахь а церан харцо вай гучуяьккхина. ХӀунда аьлча Ӏайшато, Дела реза хила цунна, цунна иза массеран хьокъехь мега аьлла хеташ хилла, но воккхаверг ваккхавар ца хилла цо цкъа а аьлла. Цо жима декхаш долу бер хилла цо дийцинарг. Иза а юха воккха хилча, цунна дин дӀадийца а, цунна дин дӀадийцийта а. Хьуьлла Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀентан кӀант валахь, и санна болчаьрга аьлла цо аьлларг. Дика ду, иза оцу тӀехь, масала, общий вай асхьабаши, Делан элчан кхин болу хӀусамнана вай хьалоцахь а, цунна мнение ошибочно юй? Ю. Но пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату, нагахь санна аша иджтихӀад дахь, аша исследование яхь, аша нийса олий, ши ял хир ю шуна, шу галдовлий, цхьа ял хир ю шуна аьлла. Дукхах болу асхьабаш, хӀан-хӀа, иза къаьсттина оцу цхьана салим, сахлат хьокъехь дара и хьадис, кхечарна дац иза аьлла. Иза цӀена дерг ду, бух берг ду. Ӏайшато аьлларг, цигахь цуьнан мнение ошибочный хилла, кхечунна и ала мегар ду бахарехь. Амма цо и аьлларг а жимачу беран бен аьлла ца хилла. Цундела шариӀат цара бохуш долчу хӀуманах, сий доцуш, меттаза даьккхина, дастам даьккхина цара дуьйцуш долчу хӀуманах бусалба дин цӀена ду, Делан элча цӀена ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хӀусамнаной а, тӀаккха шариатский заключение а дин цӀена ду оцу хӀуманах. Дала къинхетам бойла вай. ТӀаккха хӀинца ахьа хаьттинчу хаттарна жоп луш эр ду вай. Вайна хӀун а дийцичхьана, атеистан уьш тӀетовжа, тӀаккха кхечун уьш тӀетовжа, кхечун уьш тӀетовжа, тӀаккха уьш цхьаъ хилар гойтуш болх бу иза. Бусалба дин кхайкхош, чӀогӀа бусалба нах шайх хеташ, царех цхьа шайтӀанаш ду кхин хевшина Ӏаш, кхечу пачхьалкхехь. Жуьгташна дуьхьал цхьа дош ца олу цара. Цхьа дош ца олу цара. Къуръан дагочун хьокъехь цхьа дош ца олу цара. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий тӀе кхийтташ болчарна цхьа дош ца олу цара. Сайлахь, бехк ма биллахь, сиццехь ца яьлча хьан даш юкъа делахь, и дош ца алар совнах, царна тӀехуьттуш, ма олу цара, вайгахь кехаташ ма ду, Закаевс яздина, Ӏуьйла Шарли Эбдо а царна тӀе заступаться деш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, карикатураш ехкина болу нах, да упокоится их душа, мы семьями молимся за них, бохуш. И ма аьллинехь, дин чуьра араваьлла-кх. Юха, керста ву-кх и ма аьллинехь. Израиль, да здравствует Израиль, Боже, благослови Израиль бохуша, тоже ша ичкерийца ву бохуша, оцу Закаевца юххехь лелла вара и, хӀинца кхин цхьана ичкерийца юххехь лелла ву и. Иштта къамелаш ма ду цара гуттара а деш. Цара къайладоккхуш дац иза. Гой хьуна, хьуна гуш дерг яра боьхалла ю ахь ца аьлча, ирча дерг ирча ду ахь ца аьлча, тӀаккха стаг бакъ ца лоь. Нагахь санна хьоьца йолчу хьогӀана и боьха дерг боьха ду алалуш вацахь и. И третий век. Хьоьца йолчу хьогӀана и алалуш и вацахь, шена хаьа цунна и боьхалла юйла. И боьхалла юйла цунга алалуш дацахь, иза озза ву. ХьогӀана дуьхьал ваьлла ву и. ХьогӀана, бакъонна дуьхьал ваьлла, харцонна тӀетайна ву иза. Абу ЖахӀил санна. Салахь-Хьаьжа, цара шайн поведение, шаьш буьтуш болу цхьа харцонаш, хитросташ оправдывать еш, цара шайн гуттара, шайн карош йолу оправдание хӀун ю цара юьтуш ерг? ТӀам тӀехь, хьайн суннатехь ду боху цара, тӀам тӀехь хьайн мостагӀчуьнца царна хитрить дан мегар ду баха. Цара и оцу хӀуманна тӀе а тевжаш, дукха харцонаш, нахана тӀе цӀе кхолларий, юха-юха, юха-юха, цхьа а дан а доцуш долу хӀуманна юкъа цхьа хӀума хьа а оьций, любой стагана цӀе кхуллуш бу уьш. Цигахь шайн Европехь болчарна вовшийн а кхуллу цара и цӀе. Ванах, и дуй и вай бусалба динехь, уьш хӀинца вайца мостагӀалла уьш лаьцна белахь, шайна цхьа хӀума дага а деана, лаьцна-кх цара вайца мостагӀалла. Вай бусалба динехь шайна дагеана харцо йийца, цӀе кхолла, клевета, оскорблять дар дуй вай бусалба динехь? Бусалба динехь дац, мичара бусалба динехь аьттехьа а дац, я бусалба динехь а дац, я къонахчун амалехь а дац, я гӀиллакхехь а дац, я Ӏадатехь а дац. Бакъдерг бакъдолуш хила деза. Бакъдерг, багара дӀадолуш дерг бакъдерг хила деза. Хьо шена тӀехь лаьтташ болу некъ бакъ некъ хила беза. ХӀинца цара дуьйцуш дерг хитрить дан мега бохуш йолу меттиг хӀун меттиг ю? Во время сражения, пайхамар, Ӏалайхиссалам, Хандакъехь, цо цхьа тактика эр ду вай, стратеги проявить дина, цаьрга цхьа къамел дахьийтина, царна важа къамел дахьийтина, эццехь царна даг чу кхерам а тесна юхабаьхна бу уьш. Цхьана меттехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, харцдерг дийцина а дац, цхьана меттехь. Бакъдоцу дош багара хьаарадаьлла а дац. Салахь-Хьаьжа, кхин цхьа оза, цхьа коьрта хаттар долу дела бахьана аса вай ладогӀучу кхетийта. Вай бусалба дино запрещать деш дуй, уьш, цара мел чӀогӀа мостагӀалла лаьцнехь а, шайн багаца явно шайна хаа а хууш и харцо юй. Ду дера. Харцо, бухӀтан ма ду иза. Шайна хаа а хууш харцо кхуллуш волу саг, иза даккхийчу къинойх къа а ду, цхьаъ шолгӀа жоьжахати вар ву-кх, цхьаъ шеко яц цунна. Жоп дала дезаш ма ву, вала меттиг ма яц, вала меттиг я ма яц. Я ма яц, сигаланашкара, латтанашкара ара а ваьлла, ваха меттиг йолуш ма вац, Ӏаламера мича гӀоргу ву, вала а велла, леттаге дӀаваха везаш ма ву. Жоп дала дезаш ма ду. Ша мел кхоьллина йолуш йолчу харцонна жоп дала дезаш ма ду. Нехан сий тӀекхийдаш волу саг, нехан хьакъ тӀекхийдаш волуш волу саг, цунна жоп дала дезаш ма ву. Салахь-Хьаьжа, хьо церан цхьацца видеош хӀума хьажа волавелча, цхьа обычный болу нах бац, обывательш эр ду-кх вай. Ванах, цара дуьйцург ла а дугӀий, шайн цхьа анализ а йой, цаьрга хоттуш долу, гуттар сих-сиха хоттуш долу хӀума хӀун ду? Ванах, шуна тӀаккха оццул чӀогӀа и бусалба дин дезаш хилча, шу оцу Европе дӀа хӀунда дахана, олу цара. ТӀаккха оцунна цара бохуш дерг хӀун ду, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь цо йина йолу переселение пример приводить йо-кх цара. Гуттара и доцург кхин хӀума церан объяснение ца хуьлу, юха-юха и дуьйцу цара. ТӀаккха и Переселение Эфиопийнаг хир ю-кх цара юьйцуш. Юьйцу, цигахь христианино тӀе а лецира и боху цара, и довод приводить а йо цара, гуттара хӀокху мел массо а шерашкахь шаьш хӀуъа а дахь, шаьш милла митингехь хилахь, хӀинццехь цхьа кӀира, ши кӀира, 23 февраль долуш хенахь, вай къам махках даьхкина долуш дийнахь, и цхьа боьхалла тӀехӀоьттина болчеран и флагаш яц цхьа разноцветный. Оцу флагаш йолчеран царна цхьана митингехь и ичкерийский йолу флаг хьала а айина. И нах, и флаг хьала айина болчаьрга кричалкаш яц, цхьа шайн тӀехь повторять деш. И попросить дина, и кричалкаш яйтина, юха церан уьш поблагодарить бой оцу видео чохь. Оцу нахана вай уже цец долуш дац, уггар цеца дерг хӀун ду, юха шаьш и распространить дина цара, массанхьа опубликовать дина цара и видео. То есть цара шайна-м, цара хӀун боху, хӀокху чохь, Нохчийчохь Ӏачул шаьш чӀогӀа даккхий сийлахь ду шаьш боху, хӀокху Нохчийчохь Ӏаш болу нахал, Нохчийчохь Ӏаш берш лай амале бирзина, шаьш маршо хаьржина нах ду шаьш боху цара. Бусалба дин агӀо оцу хӀуманна объяснение муха ю тӀе? Нагахь санна оцу наха цхьана могӀаре а хӀоьттина, тӀаккха и церан законаш мага а мегаш, шайш цаьрца цхьаьна хилар шайна декъарло а хеташ, шайш йоккхучу маршонехь а хеташ, шайш йоккхучу паргӀатонехь а хеташ уьш балахь, цара дуьйцуш дерг бусалба дин а дац, я маршо а яц. Цара буьйцуш берг дегӀан лаам бу. ДегӀан лаам бу цара буьйцуш берг. Я уьш озза уьш ю, я цара мегаш дерг мегаш ду царна. Муьлхха муха а далахь, цхьа боьха хӀуманаш ю. Цхьа Делан мостагӀий бу. ТӀаккха оцу наха, масала, оцу наха юха кхин эхь а ца хеташ, нравственность муха юьйцу, духовность муха юьйцу, бакъой, харцой муха юьйцу. Цара юьйцуш йолу переселение, Эфиопин йолу переселение. И вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш цига переселиться динчу хенахь, уьш цигахь хилла волуш волу правитель, иза христианин хилла. Хьажалахь. Цуьнан эскар юкъахь Делан Элчанан, Ӏалайхиссалам, асхьабаш тӀом а беш, цунна тӀе цхьа зуламхо тӀекхеттачу хенахь асхьабаш доӀа а деш цунна, и толийта бохуш. ТӀаккха дика ду, хьо Россияра ведда воьдуш ву. Россияхь официальная религия, уважаемая религия бохуш долчу динах, хӀокху Россияхь долуш долчу динах цхьаъ бусалба дин ду, ислам дин. Иштта христианство ду, иштта иудаизм ю, масала бан ас. ТӀаккха хӀокху Россияхь свобода вероисповедания ду. ХӀокху Россияхь хӀинца цара скандировать деш йолуш йолу и боьха законаш дац. ХӀокху Россияхь хьайн ма-товв ирагӀ юхуш момсарш ю, кхойкхуш молла ву. Ислам дин арканаш ю-кх, пхи рукн ю. Муьлха рукн ю хӀокху Россияхь хьоьга ца лелойту? Шахадат ца даладойту хьоьга? Даладойту. Ламаз ца дойту хьоьга? Марха ца кхабуьйту хьоьга? Закат ца долуьйту хьоьга? Хьаьжин цӀа ца вохуьйту хьо? Муьлха ду хьоьга ца дойтуш дерг хӀокху Россияхь? Муьлха ду? Хьан дийца хӀума дац. Вай ду дийца хӀума. Хьоьга цигахь ца дойтуш дерг. Хьоьга хьайн зудчунна а дола ца дойту. Хьоьга хьайн доьзална а дола ца дойту. Хьоьга хьайна луъург ца леладойту цигахь. Боьхалла бе. Боьхалла ахь магайой, тӀаккха хьо дика ву. Ахь ца магайой, хьо боьха хӀума ю, тӀаккха хьо мегаш вац. Иштта отношение ю церан Россица. Россия почему враг тахана дуьнен чохь? Потому что церан боьха законаш тӀе ца лаьцна дера. Царна озза хета цундела вай. Озза хета царна. Салахь-Хьаьжа, хӀинца ахь делла долу жоп цу юккъера цхьа кусок хьаэцна, цхьа харцдерг кхолла хьовсур бу уьш, цундела и цара харцдерг кхоьллинчул тӀаьхьа царна дуьхьал заранее цхьа объяснять деш боху вай, вай кхузигахь буьйцуш берш бац, Нохчийчуьра Европе хуьлу и, Турци, Иордани хуьлу и, я шайн леченин, я экономические причинаш, я шайн гергара нах цигахь болуш. Маца бахьанаш дӀабаханаш нах буьйцуш бац вай. Цига дӀа а бахана, Нохчийчоьнан, нохчийн къоманна ле а луьйш, кхузахь ерг сийлалла яц, цигахь ерг сийлалла ю а бохуш, шаьш по религиозным причинам, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дина долу хиджратца царна шаьш кхузигара довдар сравнивать деш болу нах бу шуна, Салахь-Хьаьжа, шен жоьпехь бийцинарш. Бу дера, вай буьйцуш берш, общем, Европехь мел Ӏаш болу вай нах ма бац. ХӀунда аьлча цу юкъахь Ӏа ма-боххура, хьан цӀа а бохуш, кхузахь. Кхузахь дерг дош хеташ, гергарло а долуш, хьа а боьлхуш, дӀа а боьлхуш, шайн цхьа йиша-ваша а лелош нах бу. Кхузахь дерг цхьа а дош дац, цигахь берг бен дош дац аьлла, вайца мостагӀалла хьедина, бевдда бахана вайн лелуш нах бу. Дуьнен чохь мел дерг дуьйцуш. И вайн лелуш, бевдда бахана, оцу харцонна тӀетайна болу нах бу-кх вай буьйцуш берш. ХӀинца основной дуьнен чохь йолуш йолу нападкаш, эр ду вай, вероубежденийн хилар. ХӀинца вай ваххабисташний, атеисташний юкъахь параллель провести хӀунда йина? Масала, хьажалахь, атеист Делах ца тешаш верг ву, ваххабист Делах тешар галдоккхуш верг ву. Тоже нах шекон чу эгош берш бу ваххабисташ. И бакъ дац, хӀара бакъ дац, и бакъ дац, хӀара бакъ дац, и дош дац, хӀара дош дац, и дош дац бохуш. Атеисташний, ваххабисташний юкъахь ю и параллель. ТӀаккха цундела вероубеждение, Делах тешар, иза нийса долу меттиг кхуьуш ю хьуна. Вероубеждение нийса болу нах цӀена бу хьуна. Вероубеждение нийса долуш болу нах, тӀаккха декъало ю хьуна цаьргахь, благоденствие ю хьуна, благодать ду хьуна, оьрсийн маттахь аьлча. Нагахь санна хӀара Делан мостагӀий хилий, хьалхе дуьйна схьа хилла. Царна дуьхьал тӀом лаьттиний? Лаьттина. ХӀинца лаьтташ буй? Лаьтташ бу. Нахана хаийта боху ас, хӀинца цхьа лела аьлла нах цхьа цецбовлахь аьлла. ХӀинца вай долчу до нас доходит позже. Арабском мире, даже цхьайолу арабский государстваша цӀе яккха а хаьа суна. Цхьа, делахь гӀиллакхан цӀе ца йоккху вай, цхьа официально шайн государственный каналаш ю, оцу каналаш чохь хабар дуьйцуш атеисташ хуьлу. Хабар дуьйцуш цхьа хӀун динарш хуьлу. ТӀаккха ваха а ховший, дӀа а, хьа а дуьйцуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш хуьлу. Оцу тайпана тахана дуьнен чохь эггара чӀогӀа бакъонан мостагӀаш, оцу иблисо, цуьнан тобано яржош йолуш йолу боьхаллех боьхаллаш ю уьш. Атеизм ю, тӀаккха ваххабизм ю. ХӀунда аьлча нехан ойланаш, нехан тешар галдоккхуш долу хӀума, тешар гал ма даьккхинехь, цунах иза ваъ ма вац. Тешаш воцуш волу саг. Без веры кто ты? Цхьа а ма вац. Дика ду, цара дуьйцург дош доцийла. Ислам дин, вероубеждение, теология эр ду вай, болуш болуш Ӏелам наха, эггара первое утверждение хӀун ю, масала? Делах ца тешаш волу сага ма Къуръан чохь Дала ша цхьаъ ву боху аьлча, тешар ма ваций, вуй? Вац. Цхьа а меттиг яц хьуна ваххабисташ атеистел тоьлла. ХӀунда аьлча ваххабисташ шен вероубеждение просто иштта цхьа поверхностный бен хӀума а дац. Цара хӀун боху вайга? ХӀа, шу теологи а ца оьшу, шу логика Ӏилма а ца оьшу, шу хӀара а ца оьшу, шу кхин а ца оьшу. Собар де. Ислам дин, Делах тешар, вай наука вероубеждение муха ду аьлча, оха дуьнен чохь мел йолу наукаш юкъахь болуш болу нах, физикаш, математикаш, логикаш, кхиберш, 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 царна муьлхха долуш долу хӀума ала дага а деана, царна ала дагадогӀур долу хӀума. Царна йийр йолуш йолу муьлхха нападка, цара йийр йолуш йолу муьлхха а, тӀаккха хӀара иза аьлла долуш долу хӀума, оцу хӀуманна кхузахьа вахьбилина бух бу научный. Научный. Цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха эггара коьрта далил хӀун ду? Хьекъале далил олу цунах. Хьекъале далил, иза рациональный далил ду иза. Хьекъале далил. ХӀунда аьлча Дала ша цхьаъ хилар хьагойтуш, эггара йоккха доказательство хӀара хьуна хьагуш болу хӀара Ӏалам бу. АллахӀ цхьаъ хилар. ХӀара массо а хӀума сотворённый хилар. ХӀокхунна создатель хилар. ХӀокхунна творец хилар. Хьагойтуш хӀара Ӏалам бу. ТӀаккха оцу хьокъехь цхьа доцца дагардийр ду вай хӀара. فنقول وبالله التوفيق. Мы говорим, уповая на Всевышнего Аллаха. إن أهل السنة والجماعة, последователи суннитского вероубеждения, يعتقدون يقينا, твёрдо убеждены, أن الله واجب الوجود, что Аллах является обязательно существующим и Творцом этого сотворённого мира, وصانع لهذا العالم المحدث. وقد ثبت ذلك بالأدلة العقلية والبراهين القطعية. Это утверждение обосновано разумными доводами и неопровержимыми доказательствами, приведёнными учёными в области вероубеждений. Наиболее вескими из этих доказательств у наших учёных является следующее. دليل الحدوث. Довод сотворённости, довод возникновения. Цуьнан последовательность хуьлу. Масала, доказательство возникновения формируется следующим образом. Мир изменчив. العالم متغير боху маьӀна ду цуьнан. Вайн хьан мел гуш долуш долу хӀума хийцалуш ду. Масала, хийцалуш ду боху ду, всё изменяется. Массо а хӀума хийцалуш ду. وكل متغير حادث. Всё изменчивое является возникшим, то есть имеющим начало. ХӀунда аьлча хӀара дуьне синах состоять деш ду. Фундаментальный частица ю цхьаъ. Фундаментальный частица хӀун ю хьуна аьлча, иза кхин екъа ца луш йолу частица ю. Значит, частицы и явления, иза физикехь иштта олу цунах. Логика Ӏилмагахь субстанция олу оцу частицех. Субстанция олу. ТӀаккха акциденция олу вукху явление. Цунна масала, хӀинца хӀара хӀокхунна бос бу-кх. ХӀара бос оцу дегӀа тӀе беана бу, масала. Оцу частици, масала, цунна глубина ялахь, ширина ялахь, я цхьана меттехь лаьтташ ялахь, покой ялахь, перемещение ялахь, и ша долу хӀума хийцадалар ду иза. Дика ду. Следовательно, мир нуждается в причине и создателе. ХӀинца подробнее цунах тафсилаташкахь дийцича. Доказательство возникновения мира основывается у исламских теологов на четырёх основных принципах. Из этих принципов утверждение существования явлений, определённые свойства, такие как движение и покой, которыми описаны элементарные частицы, из которых состоят все тела. ШолгӀа. Утверждение возникновения этих явлений, утверждение невозможности существования частиц без явлений. Потому что мел жимах йолуш йолу, последний йолуш йолу частица хьан тӀекхочахь, пространствехь цхьа меттиг занимать еш цхьа хӀума ю иза. Значит, цунна цхьа куц ду цунна, доцца аьлча. ДоьалгӀа. Доказательство невозможности бесконечной регрессии. Если эти принципы доказаны, то из них следует, что возникшие явления существуют в элементарных частицах, неразрывно связаны с этим. Боху ду хьуна аьлча, явление ю, частица ю. И явление, частица цхьаьна ю. Явление хуьлуш, иштта хӀинца хили, тӀаккха хили, хӀинца хили бохуш, хьан хуьлуш хӀума ю, следовательно, иза оцу частицаца бен хуьлуш яц. Нагахь санна хӀара хьан хуьлуш яц, иза хьан хилла ю боху ду иза. Созданный хӀума ю боху маьӀна ду цунна иза. ТӀаккха, а то, что неразрывно связано с тем, что имеет начало, само также является имеющим начало. Следовательно, мир, состоящий из частиц и явлений, является имеющим начало. ХӀунда аьлча дуьнен чохь мел долу хӀума, Ӏалам, ша мел долу хӀума хийцалуш ду. ЖавхӀар, Ӏарад олу цунах Ӏарб маттахь. Физика Ӏилмангахь частица и явление олу цунах. ТӀаккха этот возникший мир не может сам по себе по причине своей же сущности перейти из небытия в бытие. ХӀунда аьлча хӀинца йоцуш хилла йолу хӀума, хӀара хӀума сак дацара, хӀинца ду хӀара. Ӏадам вужуд олу цунах. Небытие, бытие, масала. И ши цхьатера ду. Из небытия в бытие бохуш дерг. Цхьатера ду и ши. Дацара и, дацара, хӀинца ду и ду. И ца хиларе, и хиларе цхьатера ду бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и хилийтина ду боху, хӀинца цу тӀе доьлху вай. Так как если бы он возник сам по себе, иза, и хӀума, то это привело бы к правдивости двух утверждений. Утверждение равенства и утверждение преобладания. Цхьа бос хиларе, цхьаьнгге вукхунга перевес яйтаре. ТӀаккха и цхьа бос хилар бохуш дерг утверждение равенства ду. Важа тасави олу цунах. Важа утверждение преобладания ду. Доцучу меттера хилийтина-кх и тӀаккха. Масала, хӀара ду, иза ду аьлла, и ши цхьаьна кхета йиш йолуш дац, хила йиш йолуш дац и. ХӀунда аьлча иза противоречие деш ду друг другу. А правдивость этих двух утверждений абсурдна, поскольку они противоречат друг другу. Объяснение этого заключается в том, что мир может как существовать, так и не существовать с равной вероятностью. Если бы он возник сам по себе и не нуждался бы в причине, то это означало бы, что его существование, которое предполагается равным небытию, преобладает над небытием без какой-либо причины. Однако это невозможно. Следовательно, тот, кем обуславливается преобладание существования мира над его небытием, а также преобладание существования мира в определённом времени, а не в другой, является творящий по своей воле всемогущий и Всевышний Творец Аллах. Цхьаъ бен дац хьуна доказательство цаьрниг. Это первое доказательство. А, сом общее доказательство ду бохуш Ӏаш вара. Это первое доказательство. Машааллах. Цунна дуьхьал дало церан цхьа хӀума дац. Ничего, кроме неверия. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу вай бусулба кхоьллинчу. Дала шех теша деллачу. Сахьт-Хьажа, баркалла, Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь, кхидӀа а уггар цхьа лазаме долу, цхьа нахана юккъехь даржа а дина, нехан цхьа сомнение хилийта гӀерташ, цара вайна дуьхьал беш болу бусулба динана, оцу ваххабисташа, атеисташа, кхидӀа болчара и деш долу зулам сацадеш, цунна дуьхьало еш, Дала мукъалахь, кхидӀа а хӀара передача дӀа а хьур ю вай, хьуна Дела реза хуьлда. Дела реза массарна хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, веза хилла волчу Дала. Амин, я АллахӀ. Цу тӀехь тхайн таханлера передача оха дӀаерзайо, шу массеран Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.